Ta nangtum pini ladak Dipluso Baptist Church pen tame nanglitum labangso pini ke pei arni labangso talon pon nanglitum bangso program pini nanglitum adeng pon ma? Deng pon lo. Nanglitum aluhi chopha pon ma? Pha pon lo. Te non ke mei chengpo ma mate? Monit jo, pom som lang non inghong son la. Konat pen nanglitum aluhi chopha pon? Eloving pu, Arong Uti na, Matthew sir aphansi hangpo. Matthew sir. MKB Evangelist. MKB Evangelist pa. Oh. Pini dak Dipluso mondoli along pini project arni ason athema pei atum arni. Lasi pini youth lapen mondoli atum, pei atum aphan akanghon pen ajok alanglitum pini labangso program mesen pen talon pon longlo. Nanglitum aphan kopipi ason si nanglitum aphan panong ponlo? Alanglitum nelitum aphan, pei atum aphan kachinghon pu kepanong pon, alanglitum present sitame nelitum aphan pi ponlo. Thang kasiksak ta ave bo nanglitum? Thang kasiksak ta ave. Nanglitum aluhi chopha pon do ma? Oh, pini nelitum labangso pei arni aphan nelitum aphan Arnam alam achor ra kevan pije aphan sitame nelitum chopha pon nelitum, Matthew Rongpi aphansi nelitum chopha pon, pei ahin. Nangli men chethan tha? Neli men ke Rina Senapati. Neli thekthedet sitame dak Dipluso Nimari along neli. Dipluso Baptist Church along sitame alangliphansi non Sir Matthew aphan dak Duarbagori along alangli dak NKBA pen alangliphan evangelist chetoilo, lasi pini dak Dipluso adak amondoli along sita pini pei arni labangso alam aputhak kepathanji aphan alangliphansi speaker phalo, lasi non neli angton pen nanglitum aphan paklangpo lapen iti thini neli arju ponpo de. Lake alangli pastor do, to alangli nangli ahin pen pini pipisi chesik ponlo nanglitum pei arni aphan kethek ponpi do ma? Do, pini isi bak apo kachinghon asin pu mondoli pen patheksi la do-an apei atum anta ron prui pu. Si ahormu he. Bang. Sap ong-e sita. Bang ko-an abangphu? Bang phokep ra nerkep pu do. Ta bang throkkep apharman si sik le mo. Pini pedet pedet tahai pu. Lasi ilitum dak pastor ahin pen ilitum lamthe longlo, latum dak along Dihin Rembang lo, pen pu alangli ke mondoli adikon lo, alangli nangli men chethan tha. Neli men Stephen Terang. Pu nangli men chethan tha. Neli men Robinson Ronghang. Robinson Ronghang. Pu alangli advisor bodi. Ma. Building. Building banker. Nangli men chethan tha. Neli men Joysing Terang. Neli men Nelson Kro, neli Mission Board Chairman. Mission Board Chairman. La Dipluso Baptist Church lo. Lasi klem. Nangli dak Dipluso ahavar nangli kevang ke ko-an pen heluji ladak nangli methang kedo arong lapen dak an lapu nangli kevang neli kachini ateng ke ne kane Koilamati sita non tumi kevang ke bike pensi vangpo, 1.5 ghonta si neli vang, Rongmongve pensi vang. Mane Koilamati pen pulo tangte kilometer 50 bak dokokji. Pen dak kevang pen jok dak kove mepikpik jo. La kove mesen an pen kheti abang klempik asonte anso si chingthurji. Non ta la hem arit kedo kori pen ingsamdok ne mathalo hang-okpik amat pu. Seta ingsamdok do mesen. Si Karbi atum palamthe do chiklu chiklu te Diplu dome mu pu. Non ong dome ong ason ya. Nangli ladak lang tomon pen chenglok labangso aputhak alam akero pelo lasi. Ante ladak kevang kahumri pen kopipi asonsi nangli dak isi kelong pon mane ning kangsam mate nangli isi memorial kechibi ponji aphan abang ke? Monit atum pen kachingki chethan mesen. Kecho kejun ok an kadokave pi sita kachingki chethan jongsi mesen kalidet pute lake ale avedeji. Hem tomon bari bithung kadokave mesenlo sita kachingki kachethan abang ke memedet pulo tangte lake mesen anong-e ba mesen alam pu chethan pon tungtedei. Seta pini neli ketheklong ke neli thang kali vangvepin lang seta bihek oso aphan seta mesen kedo kethak adim pen chenglok kachingki chethan mesen apotsi neli alangtum aphan mesen pu akero pilo. Ya, chorolo alangtum aphan. Nangli pi asai akam si non klemlo mane ladak NKBA along abang ke dak Nangliphan nangketang abang ladak Duar Bagori along abang ke? Duar Bagori ke neli ke, neliphan nang sponsor dun na area lo, Duar Bagori pen ke. Neliphan birta kami ketoi aphan. Dopik kali sitame chiklo jon pen nongnam asap nepidunsi birta kami akam aphansi neli klemlo. Birta kami akam asai keklem ke neli pining pen an ke ningkan 15 an bak dolo. Keklemsi NKB along ke kalidet tema, seta NKB ke pining pensi ne ningkan isi complete chit an vela. Ningkan isi ra chiklo jon an bak dolo. Evangelist akamsi non man neli klem. Gospel along artist ta artist lo. Lapen alangli ke gospel alun jumepikpik ilitum theklonglo, lasi pini Karbi Anglong adang do-an atum aphanta choningrilo je alangli video ketheklong pen ajok ahirjume hangpitha. Lapen perni alam aputhak la-an sose alangli kethan kimun ponbom thekji aphan ahirjume hangpitha. Lalo alangli ahin pen ethe theni neli arjupo. Mother Day, pei arni, la pei arni ke Anna Jarvis pulo, 1909 along si la Anna Jarvis ke pei atum aphan chinghon nai pu laso alamthe pen ajoksi non ke ingdangbomsi Karbi Anglong adim along ta prai ningkan 20 bak dolo non la Mother Day ketalon, pei arni talon. Pei atum ke lake, pei keman longpop lake isi arnam pen adan lo. Si ongdung atum pei keman longle do. Korjang do, do korjang sarpi pensi kethi. Lason ta do. Seta nangli lapen alangliphan pei pu keman longpop, pei pu nangphan nangkehang longpop lake arnam adan lo. Ke arnam nangkepi adan lo. Lasi anuttin apei atum ta methang asomar, methang achor, lapen kadokave pen seta arnam nangkepi adan pen apotsi hem chesolai pame nai. Ongdung apei ajahak apei atum theklo, wrong number chingki pen chenglok, news along seta kaike tame apo atum asomar pen news along klangdun ver. Lapuson a-ot kedo apei ke, pei ta lake ahirjume kelong atheng apei kalidet po. Rongbe rongthak bang atum nangingtonri bang nangsorsari apei ke abang ke lake aman kelong meme apei kalilo. Lasi aman kelong meme apei man nangji pulo tangte methang ahem arit kachepangthir thek, methang ahem aphan kesolai thek, mondoli lapen rong heihei, hemtun aphan, methang asomar aphan kachelana kethek. Lahai akam jongsi klempon theklo pu tangte ahirjume kelong ahemphi mate apei si manpo. Bonta ahirjume aphan ar-i si methang ahem arit ta do peme thekthedet pute lata lake hem arit kechipri apei asonsi mandetpo. Lasi ahok apei man peme si ahirjume chodeng nangpo. Lapen itum ipei kedo atum, ipei kedo atum ta ipei aphan man chipinei. Pima ipei jongsi ave asonte nangli lapen neli ta mahang theklong thekthedetji. Nangli mahang thek ahut nangli pei thilot tahai. Seta nangli pei ajoine pensi nangli ke pirthe kesomdun longlo. Lasi pini arni pei arni ke arnam aphan matha pen pei aphan thank you pu nangji. Nangphan chorolo pei, ne nangphan chinghon pei, I love you mom puke puvek nangji arni lo, lake Happy Mother Day lo. Si chorolo ne. Nangtum pini labangso Mother Day along abangke kopine kasiksak dam lahai ke thangta ave ke di. Thangta ave. Phun me-et pe. Tum ning hang ateng pen kali ta mek long pe mek lo. Chinghon asar ta me ta ve ta dap ta. Mesen pen non. Anhun chuthu ese non. Service chengpo. Non service kecheng am thupo pulo.